Servus, dziś opowiadamy o najważniejszym śląskim słowie, o pszoniu. Na zicher każdy z was widział je zapisane na dwa sposoby, ze szy albo rz. Ja wam dzisiaj za 5 minut dam 3 przyczyny, czemu z tych dwóch sposobów dobry jest no jeden. Mianuje się Bartłomiej Wanot i naucza was godać, a pisać po śląsku. Zaczniemy od tego, że żadna gotka to nie ma byt oderwany od inszych. Każdą gotkę zawsze analizujemy w jakimś kontekście. I u nas ten kontekst to jest to, że śląska gotka to jest gotka słowiańsko, a dali zachodniosłowiańsko, jeszcze dali lechicko. I kiedy analizujemy śląskie słowa, to warci się wejrzeć, jak one fungują u naszych sąsiadów. Do przykładu, dziś we większości śląskich dialektów RZ i Z z kropką wymówią się genau tak samo, ży, albo w określonej pozycji szy. One ale mają insze pochodzenie. RZ kontynuuje dawne miękkie ry. I jeśli my dziś ogodamy żyka, to po rusku zostało reka. We chorwackiej godce mamy rieka. Genau, jeśliście jeździli bez lato do rieki, no toście się pojechali nad rzeka, tyle. A po słoweńsku to będzie reka, już ze twardym ry. A tam, kaj mamy z z kropką, ży, tam we inszych słowiańskich gotkach też zostało ży albo zie. To nasze żyć, to po rusku żyć, po słoweńsku też żyti i teroski. Jeśli podziwimy się na to, jak słowo przoć funguje we inszych słowiańskich gotkach, to zobaczymy, że po czesku tam mamy brzat, ze ży, po ukraińsku spryjaty i tak dalej. Znaczenie może być trochę insze, ale korzeń jest genau ten sam. To oznacza, że na prasłowiańskim poziomie tam musiało być ry i dzisiaj po śląsku też piszemy ry, z. Ktoś mógłby sam powiedzieć, że on smoli słowiańskie gotki, bo on się spuszcza ino na śląsko. Dobre, cóż podziwajmy się na śląskie dialekta. Na początku żech powiedział, i że RZ a ży, większość śląskich dialektów czyta dziś tak samo. Toć, większość, ale nie wszystkie. Jak pojadymy na południe Śląska, to usłyszymy, i że tam RZ będzie czytane jak ży, a Z z kropką jak ży, albo miękkie ziwe jabłonkowie, ale to jest temat na inszą gotka. Toż jeśli my sam godamy żyka, to wele jabłonkowa to będzie żyka. Nasze morze to wele łopawy będzie morze. I to źle wymówią, bo nie poradza, ale wiecie o co idzie. I teroski, jeśli wejrzymy na słowo przoć, to okaże się, i że na południu Śląska żadnego problemu nie ma. Tam wszyscy godają przoć z tym ży i żaden felernie tego nie zapisze, bo oni różnica między ży i ży słyszą. W jednej śpiewce od skupiny Blaw, Zajabłonkowa, jest taki fragment, bo kto by komu żoł niemocy. I o to nie poradza tak dobrze powiedzieć, ale sam posłuchajcie się oryginału. Po północy, szczęścia, zdrowia, to jasne, bo kto by komu przął niemocy, a aby był ten To słychać, że to nie śmie być przoć, przoć. Jeśli ktoś z owizomi teroski powie, że on nie rod mu południe Śląska, to możemy wejrzeć na północ i zachód i trochę centrum, na wszystkie te dialekta, kaj się sycy. Sycynie to jest ten fonetyczny proces, kiedy dźwięki czy, dży, szy, ży przechodzą we cy, dzy, sy, zy. Wiemy, że moc śląskich dialektów nie ma słowa czynsto, cynsto albo cansto, i nie go do żyjesz, zyjes i tak dalej. W tych dialektach ale RZ łostowo wymówiane jak ży, bo w tym czasie jak ży przełaziło do zy, to RZ jeszcze było wymówiane jak ży. I ten proces tego dźwięku nie dotyczył. Toż mogę komuś powiedzieć, że ty pojedziesz nad żyka, a nie nad zyka. Czegoś takiego nie ma. W Radziunkowie jedzą wiecerzo, a nie wiecezo. I gnał tak samo wszyscy ci, co sycą, godają o pszuniu, a nie o psoniu. Czemu? Z tego, że tam jest RZ, a nie szy. Do przykładu u Węcla czytamy mocni. Pokus jak feste przajes radharani. Pra? RZ łostowo, szy przełazi we sy. Tak samo u Webera. Ty jej nie przajes we jednoaktówce hebama diobą. Jeśli by we słowie przoć stoło szy, to oni by to czytali psoć, psaja, psajes. A tak niego do żodyn. Niekaj, czegoś takiego nie ma. Roz za czas trafią taki argument, że musimy pisać przoć ze SZ, bo przeca mamy też pszczyna, pszów, pszynica, a tak dalej. To jest ale felerny argument, bo w tych słowach te szy było zowdy. Jak weźmiemy ta pszynica,
to ona u Ukrainioków też będzie pszenycia, a nie prenycia. Nie ma takiego słowa. I we tych dialektach kajsiesycy to też będzie psynica, a nie pszynica. I ze słowem pszczyna jest genau tak samo. We proślickich od Hermana Kellinga czy to my. Kiedy byliby się dostali do Kumożna, to by my ich często jeszcze byli słyszeli, ale ich Pan Bóg posłał do Pscyny. I w tym fragmencie genau słyszymy, i że Kumożno miało te RZ i ono łostowo, a Pscyna miała szy, czy, które przełożą we sy, cy. Często też słyszę argument, że to nie ma ważne, jak zapisujemy te słowa, i no ważne jest to, co by pisać po śląsku. I się zgodza, i że same pisanie po śląsku jest ważne. Ale jak ktoś ci tu plikuje i że robisz feller, to werci się więcej tego felleru nie robić. Ślązoki często mają u siebie taką opinię, i że my są weste akuratne. Toż starajmy się o tę akuratność i piszmy do porządku, bez fellerów. Bo stawiać szy we słowie przoć, to jest genau to samo, choćby my pisali gotka ze ty, albo tyż ze szy, trofka ze fy. No nie robimy tak. Podsumowanie. Etymologio, porównanie ze dialektami z południa i z północy, pokazuje, że korekt jest inna forma przoć ze RZ. Kiedy piszemy to ze szy, to jest to feller. Werci się być akuratnym i starać się o te przonie w zapisie, a we swoim sercu. To już piszcie do porządku i przejdzie śląskiej godce.